Caanṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat seh. Pathian bia tawite kan i ruah hna lai. Tuzing ah Baibal bia van thim ka duhmi Luke thawngṭha bia ngan 11 a me 34 ka rel colh lai. Nan mit cu nan pum caah meiinn bantuk a si. Nan mit a fian tikah nan pum cu ceunak in a khat. Sihmanhsehlaw nan mit a ṭhat lo tikah nan pum cu a dihlak in muihnak chungah a um. Tuzing caan i biatlang kan tar dingmi tisa mi hna mit le thlarau mi hna mit. Minung kan pum ca kan ceunak a hrampi cu kan mit a si. Mit a ṭhat ahcun pum dihlak in a ceu. Na thlarau mit a dei ahcun nihin ni ah na pum dihlak in a ngan a dam lai. Na tisa mit i khua na zoh ahcun nihin ni ah na ngan a dam kho lai lo. Cucaah cun tisa mit le thlarau mit timi kan vun fiannak ding caah a chiat paruk tein ka vun lak lai i a pakhatnak a mit a deimi thlarau mit a deimi nih cun amah le amah ai hmu. A pahnihnak ah thlarau mit a deimi cu a ral a ṭha. A pathumnak ah thlarau mit a deimi nih cun ti a halmi le rawl a ṭammi hna caah ti le rawl a timhtuahpiak hna. A palinak ah thlarau mit a deimi nih cun midang siaherhnak a ngei. A panganak ah thlarau mit a deimi nih cun zumh ngamnak an ngei. A paruknak ah thlarau mit a deimi cu a nun ai thleng. A nun a kum thar ai let. Mah te kha a chiat paruk tein kan vun zoh lai i a pakhatnak ah thlarau mit a deimi cu amah le amah ai hmu. Thlarau mit a deimi nih cun midang an hmu lo i mah hi zeidah ka si ti an hmu. Tisa mit lawng i khua a zohmi nih cun kan theih bantukin Farasi mi le Sadusi mi nih a sual lio i an tlaihmi nu an tlaih lio an hmuh lio ah khan mi sualnak lawng an hmuh i anmah ṭha in i ruah caah thah awkah Jesuh sinah an kalpi. Cucaah cun tisa mi hna khuacuanh ning in cun mah i hmu loin mi tu an hmuh zungzal. Sihmanhsehlaw thlarau mit a deimi hna cu kan Baibal ah minung pahnih te kan zoh lai, minung tampi an um lai nain Peter le Zakia. Luke thawngṭha bia a ngan panga me hlei kha pakhat in hlei khat, Luke hlei kua pakhat in pahra na rel tikah Luke panga chungah Peter le Jesuh na hmuh lai. Peter cu nga tampi Jesuh nih a tlaihter tikah aw Messiah pei a si cu ti a hngalh le cangka tein Bawipa hong ka kal ta kei cu misual ka si a ti. Amah le amah ai hmu. Thlarau mit a neimi nih cun kei cu zeidah ka si ti an i hmu i an sual an i hngal. A pahnihnak Zakia nunnak a zoh rih hmanh. Thlarau mit a vun deih Jesuh he hmaiton tein an vun i zoh i an hmuh le cangka tein Zakia misual pa ai hmu i ka rak tuah sualmi vialte mi ka hlenmi vialte kha a let li in ka cham ṭhan hna lai a rak ti. Cucaah cun thlarau mit a deimi minung pahnih Peter amah ai hmu, Zakia amah ai hmu. A pahnihnak ah a mit a deimi cu an ral a ṭha. Ṭih an nei lo. A mit a deimi cu an ral ṭha. Nihin kan Baibal ah kan vun zoh lai. Siangpahrang pahnihnak a ngan paruk a hme pahnih sarih. Samuel pakhatnak a ngan hlei sarih a hme pakhat in panganak chung na rel tikah Siangpahrang pahnihnak paruknak ah Elisa le a salpa Gehazi na hmuh lai. Syria ralkap nih Samaria Dothan khua i an um lio i an rak kulh i Elisa thah ding i an rak kulh lio ah khan a salpa nih Syria ralkap a vun hmuh tikah a ṭih tuk i ei zaw ka bawipa kan thi lai zam siu a ti lio ah khan thlarau mit a deimi Elisa nih cun anmah lei ṭang nakin pei kanmah lei ṭang an tam deuh cu a ti i a hna ngam. Pathian sinah thla campiak Bawipa ka salpa hi a mit a dei lo a mit vun deiter a ti i a mit a vun dei puk tikah Syria ralkap mi hna chungin Samaria van Bawipa vancungmi thuah sarih in Elisa an kulh kha a hmuh tikah ralṭhatnak in a khat ṭihnak vialte a um ti lo. Cucun thlarau mit a deimi cu an ral a ṭha. Pahnihnak, David nunnak a zoh rih hmanh. Israel mi nak ral nganpi Goliath Philistine mi hna he an i doh lioah. David a u le hna vialte le Pathian chiti thuh a si vemi Saul siangpahrang nih Goliath an zoh tikah a ṭhawn ning, a ngan ning, a ralriam ṭhat ning, raltuk a thiam ning kha tisa mit in an vun hmuh ciammam i ṭihnak in an khat. Sihmanhsehlaw David nih cun Goliath a vun zoh ve cu thlarau mit in a zoh tikah Goliath a ṭhawnnak le a ralthuam le a pum liannak tu hmu loin Bawipa ṭhawnnak tu a hmu. Hallelujah! Ni nih thlarau mit a deimi nih cun vawlei lei i an vawlei mit i an rak ṭih tukmi kha an ca zeihmanh a rak si lo. Cucaah cun David nih Goliath cu ka tei lai. Bawipa kan lei a um ti kha mi nih an hngalh lai a rak tinak a si. Cucaah cun nihin ni ah thlarau mit a deimi cu an ral a ṭha. Gehazi a mit a dei bak in a ral a ṭha. David a thlarau mit in khua a cang caah Goliath a ṭih lo. A pathumnak thlarau mit a deimi nih cun a ti a halmi hna caah ti le rawl an dampiak. Hagar a thlarau mit a dei hlan ah cun a fapa rawlṭam tiha le a thih ding ah a zoh ngam lo caah burbuk lakah a va chiah. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a thlarau mit a vun deiter ciammam cu ramcar bak ah thetse ram bak ah ti a cawngh ti phun a vun hmuh bak cu cuka ti cu a va than i a fapa a dinter. Nih a thlarau mit a deimi nih cun ramcar hmanh ah cerh minung an hmu i mi caah ti than tu an si. Genesis a ngan 21 a me pali kua chung na rel tikah cu mi na hmuh lai. A palinak thlarau mit a deimi nih cun midang siaherhnak an ngei. Emau kalnak lam i tlangval pahnih hna ka zong ah an thlarau mit a dei hlan Jesuh he an i hmuh hlan ah cun an hawile an kaltak hna. Jerusalem an chuah tak. Sihmanhsehlaw Emau kuan vun phan changreu an vun ei Jesuh nih chang a vun pek hna i an thlarau mit a vun dei le cangka tein an hawile siaherhnak an nei i Jerusalem ah an kir ṭhan i an hawile sinah Jesuh Khrih thawhṭhannak kong tehte an va khan. Midang siaherhnak an nei. Kanmah nih kan neihmi bantuk midang nih nei ve hna seh. Kan i lawmhnak midang nih i lawm ve hna seh. Kan neihmi lawmhnak bantuk midang nih nei ve hna seh timi siaherhnak an nei. Nihin ah thlarau tlau zawn ruahnak na neih rih lo ahcun na mit a dei rih lo tinak a si hnga. Thlarau tlau zawn ruahnak an nei, midang siaherhnak an nei. A panganak, a mit a deimi nih cun zumh ngamnak an ngei. Moses nih Israel mi hna miphun 12 lak in upa 12 a thim hna i Kanaan ram a zohter hna. Kanaan ram an va zoh lio ah khan minung 12 nih an hmuhmi ai khat dih. Asinain pahra nih cun tisa mit in an zoh caah Anak miphun Kanaan ram i ummi Anak miphun an hmuh tikah an ṭih i annih cu kan lakah cun an ngan tuk le an lakah kannih cu khaubawk bantuk kan si an ti. Ṭihnak in an khat i Bawipa bia an zum ti lo. Asinain minung pahnih Joshua le Kaleb nih cun thlarau mit in an zoh hna caah hi hna vialte kan rawl an si lai. Bawipa nih hi ram cu a kan pek lai an ti. Thlarau mit i khua a cuanmi nih cun Bawipa bia kha an zum i Bawipa bia an i hngat. Nihin ni ah thlarau mit in maw vawlei na conh lai, tisa mit in dah vawlei na conh lai? Thlarau mit in tisa mit in na conh ahcun ṭihnak in na khat lai i thlarau mit in na conh ahcun zumh ngamnak na nei lai. A paruknak a donghnak ah thlarau mit a deimi nih cun an nun ai thleng bak, a khuk tha lai let bak. Cucu Paul nunnak kan zoh tikah Paul hi Karmeliel sin ah fimnak a rak cawngmi pa, Khrihfa mi a hremmi, biaknak a ṭanh bakmi a si. A thlarau mi Damaska hauka a von dei bak i Bawipa he an i ton bak cun a ral a simi kha a hawi an i cang i a huat tukmi kha a dawt tukmi ai cang i a rak ṭheh a timhmi kha a phuangtu le a chimtu ai cang. Cu bantuk te nih ni caan ah na nunnak ai thlennak cu na thlarau mit a dei bak cun na nun khuk thar ai let ko lai. Dawtmi tuchun ni ah thlarau mit in maw khua na chon ti sa mit in na pum chungin na mit a dei ahcun na pum dihlak a ceu lai. Na mit pakhat a mawl ahcun na pum dihlak muihnak chung a um lai. Cucaah thlarau mit a deimi nih cun amah le amah ai mu. Thlarau mit a deimi cun ral a ṭha. Tiharmi ca ti le rawl an khonpiak hna. Midang siaherhnak an nei, zumh ngamnak an nei, an nun ai thleng. Nihin ni ah thlarau mit in khua cuan cang hna usih. Tisa mit in vawlei cuan ti lo in thlarau mit in kan cuan ve nak lai. Bawipa nih a bia thluachuah kan pek caah kan Pathian min thiang thangṭha seh. Amen.